Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:08. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras, ginadulong sa inyo sang Biojasic. Ang galing ng alagang Biojasic. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa TV, kinamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Maayong gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga na Montag, Panamati, Region Wide, mga palangga kita sa Labilin, isa ka oras.
20 minutos karon nga adlaw, Martes, Petsa 21. Martes na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas naman na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa libro sa aton kapulisan sa nagkalain-lain diri nga mga police station sa Metro Bacolod, sa mga banwa kag syudad sa kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental. Sa Martes ba nato sa pagpangalagad, buylog mo nato ng puwersa sa ato sining nga mga patrola unit reporters. Asay na karon sa atong sining nga Patrol 2, Crosswind Patrol, mata kag durunggan oras sa kagabihon. Nagalibot na sa pilakabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat gabantayan kag gimorsuhan amat-amat kapag dalom sang kagabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is, ara si Aksyon John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto, Aksyon Nino Bugina. Ang aton man nga pagbantay sang pinakaulihing man nga mga balita, update sa nasyonal, update man sa balita international, ang aton gyapon nga pagtutok sa COVID-19. Buylog nato na puwersa ni Aksyon ang Defensor. Buylog mo nato na puwersa sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio A, master control sa technical side. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dutilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad sang Bago, buylog mo nato na puwersa ni broadcast engineer Bernie Villacanas, ang batang suway. Sa kinahanglan ang inyo sinialagad, ang inyo sining ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Rabilin, isa ka oras, 17 minutos, nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio. Unang abahin sa ato sa nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sang Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea. Nakahibala wala ka mo ang Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea. Mayo ini sa may mga allergies bala. Kag maka-improve ini sa aton ginatawag nga mental knowledge. Malikaw kita sa ginatawag nga Alzheimer's, Parkinson, kag iban pa nga mga balatian sa nervous system. Epektibo ang mangosteen nga antioxidant foods. Maayo man ini makatapna sang mental deterioration ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa aton nga maka-aksyon, ginarekomendar sa inyo alagad, ginarekomendar sa Action Night Patrol Program. Inom kita adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa inyo pagpamalaklon, ayaw magkalipat, lista ha, para hindi ka malipat. Pangalan, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ay ni mga bayan sa ato sa pagpangalagad ginadurong man sa inyo sa karawan sang Life Extension Clinic.
Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes? Upod sa ilidikalidad nga mga medical doctors, kadtoi, pamasari, Dalan Akson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo siya balatian nga ginadala, damo masabalatian nga napayo, amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, bali amo ni siya ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan diin lang nga butika, ilabi na sa tanan nga branch sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka magka-text, pwede ka magka-call sa phone number 0920-5056-501. Basta libre ka medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ilidikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasyari, Dalan Lakson, GA Esteban Building, ara dira ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kinaknalis na ang pagmonitor sa ato ni Police Captain Wilfredo Binuman Jr. ang mapisan ng hepe sa banwa sang EB Magalona. My good friend, amo man si retired police Colonel Placido Hintoreo and the family. Totoroy tayo hupunda, mayang gabi ha. Baw si Manang Lilia kag si Manong Ramon Taton ho, ara nagapaurok-urok. Sila ni Maninoy Rimo kag ni Maninay Clarita Tampipi. Taran sang Gardenville sa Division Barangay Tangob. Ara na sila. Check attendance man si Orlin Vergara Hinsoli ho. Gapaurok-urok. Sila ni Madam Marcia Cural. Mayang gabi dira si mo Madam ha. Kag mayang dira kapag paurok-urok pamati. Ayos. I-check na nga ito sa nga patrol to. Ang ito sa nga Crosswind Patrol. Iba doon tang sitwasyon sa Metro Bacolod. Di naman ang sentro kag ang destinasyon ni Action John Diaz. Sa Martes na ito sa nga pagpangalagad. Mo kami schedule sa Action John sang another set of barangays naman nga buwas ang target sang DSSD sa mga SAP beneficiarista. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action John Diaz sa Patrol 2 dyan, may gabi, please come in. Maayong gabi, aksyonarik ka sa tutanan nga ka-aksyon pati kasako sa atong bilog nga adlaw malin kahapon. Sige lang, Randa, di, was-was ko no, may riyalan ko maisa. Hindi ka subungaw? Ali naman kami karon nga gabi, nagbabalik ang patrol kay ginaayo gid din presensya naton sa Aksyon Radyo Sa area sang Estefania, no? Oo. Ali di ba sa lugar, di ba ko sa rin may na-record, di rin ang mga aksyon may isabi din sila kadalan sa sulod sa subdivision, nga ginbutangan nila baral, no? Kaya tidari man to nila, aksyon na confirm una, nga ginbutangan nila baral ang iladalan kay based on infraction sa homeowners, rather decision sa homeowners, nga butangan nila sa baral, aksyon na tikay may ginaayo din sila sa Aksyon Radyo, nga gusto nila magtagan sang kasanagan, diri man sa Aksyon Radyo, aksyon na Okay. Ti sa mga otoridad sila kag isa diri ka ginabantayan nila karon nga bihalo sa mga homeowners kay in-expect nila nga makadto diri bala ang barangay, no? Okay. Kay nasa interview na Action Brian Morden sa Action Firing Line nagpapalayag si Kapitan Deritingson nga makadto diri Action Rec ang barangay kag mahatag sa mga formas sining mga pamilya nga posible pa idalom sa ginatawag nga PUM nga label Action Rec. Okay. Amo di ko lang ginulat nila. Wala nabot sinatay karon nga gabi diri ang chamber kag ang Bureau of Protection Bacolod nagsulod diri sa lugar. Ining isa kadala nagsulod kamo ning gin disinfect nila karon nga gabi, no. Okay. Check na tulumat diri kami pagpatag diri ang presidente nila sa homeowners. Sir, mamangkot na ko, sir. Nga gani, sir, isa lang ka street nang gin disinfect. Amo na to yung disinfect kasi Bilog na nga main road. Bilog ka main road ang gin-disinfect. Oo, ang ginagyan.
Pero ang within the street lang agagmay, wala kaya, sir? Kaya hindi ka sulod ng ano? Wala, hindi ka sulod ng fire truck. So muna Oo. explanation. Explanation kay hindi ka sulod sa mga gagmay nga street. Tapos diri man lang ihalin sa ila pasaka man lang pagwa sa main street. So wala man siya kalabot sa dalo mas sa block 41 nimo. Okay. 47 41 sa sa block 41. Di wala man sila kalabot. Diri man lang sila ya sa block 25 pasaka, di sa nag-agi, di sa nagwa sulod. So wala man tuya sa dalong nga block. So mo to iban may mga violent reaction ya ako na illustrate wala nadala mo. Sino nag-request gyud sila nga magpa-disinfector? Actually, nag-initiative kami nga tapos yung chamber mismo ang coordinate, oo. Nga masulod kag ma-disinfect. Di mas maayo na lang na no? These are all initiative. Again, these are all initiative. Now, kung hindi wala man i-disinfect tanan, tungod number 1, hindi ito kasulod sa gagmay nga mga street. So, tapos, obviously, ang ginagyan niya, diri man lang, wala man siya naglagaw-lagaw sa gwa. Tapos, biskan ang mga pamilya to, wala man niya nagambal man niya, nga wala man siya kapanaog dito nga mga street. Sa mga nasasagit, sir, ang gusto nyo lang yagaan kasanagan, ngayon pagpasarado sa dalan niya, with permission niya sa mga balay dira sa street, no? Sila yung mismo ang sila yung mismo nag-suggest nga mapa-self-quarantine sila. Igambal ko sa ila, amonta ni while we are waiting sa mga desisyon sang IATF Bacolod kasi sang Department of Health. Otherwise, kung hindi ka mag-take action ka magulat sa ila, di ba tama pakot-pakot? Okay, kaya mula na gusto nyo subong, sa istorya nito natin China, gusto nyo lang yung magaan kasanagan kung allowed or hindi, gadyang ginubra ninyo. Depende sa desisyon ka city, no? Di kung magambal sila ako ng baral, lagi niya problema. Tapos sila explain na hindi na allowed. Tapos kapaluman kami sang layi, sang right sa mga tao. That's why we're trying to explain to the people, specifically dito sa block number 25, nga amo na anay ang ubrahon ta while we are waiting sa mga desisyon sang IATF Bacolod kag sang DOH. So kung once magambal sila, kakso ng moral. Di ka kakso ni, kag di nagambal man kami gani, ngaling kagina nga, okay, ang may madulong sa ila, mga kalano nila, ginanan man namon gani, nag-initiative man kami nga, okay, steady lang kamuda, kami na lang tumakwa sa gate. Idulong da sa inyo ang padala nga mga ayuda sa mga pamilya niyo sa gwa. Sila man mismo nang suggest, sige sir, mayo na kay para hindi na kami magwa sulod. Okay. Kag amo na iya ang claimor sang kabilugan di nga mga homeowner sa sulod. Kaya hindi kami gusto nga lantawon kami nga wala kami din nag-initiative nga nagpinagusto na lang ang tao. Kag magwa later on nga kami diya ang bilog nga subdivision ang i-quarantine. So amo na iya first step kung ano iya ang mga intervention later sang IATF kag sang DOH. Wala kami ya kay sila yung may police power, wala man kami daya authority. So meaning, this particular action na ginobra ninyo, yes sir, this hindi niya para magpanik ng tao di. Para niya sa inyo nga may initial step ka mo. Di kaginaya, nagpanik na yung tao That's why we took our initiative. Okay. Damo-damo na diyan nagkinadto, kang nagkadto, di kay sugato na nila ang ilang mga pamilya, kay nagwa na sa social media mga fake news, nga i-lockdown na kami di. Okay. Kag-ari pa di kuno ang positive patient. That's why, para mapawi na ang madula na ang pangduwa-duwa kag kakugmat sang pumuluyo, nakita nila nga amo ning initiative ta. We already have our first step, ulaton ta ang IATF kag ang DOH kung ano mangin aksyon nila. Sige. Sir Joel, thank you man kapigid. Thank you. So actually like Sir Joel Quinta, amo ding president sa homeowners na rin nila. May Ano na Jan? Jan. Actually like Ano na nga lugar? Ano na nga subdivision now? Ano na nga lang East Homes. Ha? East Homes 3. East Homes? 3 actually like. East Homes 3. 3. Ang presidente nila sino? Sir Joel Quinta. La Quinta. Quinta. Hakinta. Amo na sa ilang presidente sa homeowner. Yes.
Yes, Action Direct. Ang pag-disinfect nila ang pag-siritong term nga self-quarantine, ilan ina-initiative? Initiative na kuno ka pamilya, no? Nga nag-submit sa ilang kaugalingon na gusto na mapasa-quarantine na lang kami sa Mambalay para hindi magpanik ang palibot. Sino ng pamilya ang kaginatumod action dyan? Ang mga pamilya sa palibot sang puloy anak sa gusto din ginaligar nga dari nakakadto ining patient number 2. Okay. So, ang kutob dira sang pamalay nga nagalibot sa balay sang patient number 2, sila mismo nagrekomenda sa kagalingon nila nga mag-self-quarantine. Yes, amo na siya. Okay. Pila ka balay na daw, more or less na sa palibot da? At ikon dari within the community or lang sa linya nila? Sa linya da, nga sili mo na nga patient number 2 da, nga positive sa COVID? Amo na siyang 11 kabilog ka households sa mga 11 panimalay. household. So, ini 11 household, amo ni ang nagpa-self-quarantine sa ilang kagalingon. Yes, pero gina-clear nila nga wala diya nakatinero subong ang positive. Why daya sa ilang lugar? Wala diya sila lugar mo na yung clear kinila diri. Galing kay may mga information nga nagambal kakadto diri. Nag-imo sila initiative. Pero why gimana da kakadto? Kakadto gimana da ang mga pasyente, haw? Nakakadto ko no, initially sila information nga nabato, nakakadto ko no, pero isa kagabi ka naglakat man dayon. Nakakadto, isa lang kagabi, nagtiner? Nagtiner Action Direct. Isa kagabi? Yes. Tinawag na isa kagabi, action dyan? Yes, of course, diri sa nagtulog sila nga puluyan, no? Oo, ito yung puloy. Ano da, may palibot pa nga balaya. Amo na yung nag-initiative sila, no? Inang puloy nga nagapalibot sa sinang ginaspitsuhan nga may COVID-19, ito sila mismo na pa-self-quarantine niya. Yes. So, amo na da, nga gimbutakan na da, baral, ang dala na da? Kanina kawayan ni, nga do baral bala? Kawayan, nga do serbi kudal or baral, o kung daw serbi na da nilang tabon, ano na da? Yes, Action Direct, no? Nga hindi ka kasulod, di kalabayang sa lakyan dira. Pwede kasulod ka, kung tao lang magsuot-suot ka sa kawayan. Ano itong ginamention ni Mr. Hakinta, to kayo na may gindulo nga pagkaon da sa pamilya da, ano to yakina? Nagamba siya nga kay na kumer kuno mga pamilya nga madulong pagkaon. Sa mga panimalay dira nga nasirad anabing dalan. Tinag-volunteer nila sila nga sila na namakuha sila tumadulong para wala na ginay makasulod dira. Kaya part ko na sa ila dira gani nga preventive measures. Abot ki masiguro nga masulod man ang ila diri nga luyag kag matsil nila ila tinatuyo action Eric. At tapos anong sulod nga taga chamber pati kayo siyang disinfection. Yes, disinfection. Request na nila o kung yan na siyang chamber yung effort? Do effort man ka chamber, pero nag-inform man sila no nga may amo diri sa area kung may mo. Okay. So nakato diyan chamber actually. Do ulayhon na lang abi. Do dala na lang kay naga-disinfect magid sa palibot sang syudad. Okay. Ang chamber kagang pila ka mga volunteer fire brigade actually. Sige nulayon na lang gidalasan na diri nila. Okay. So mga kinalasan diri nila, kaya mo nang gusto nila diri sa aton sa radyo, matagan sila sang kasanagan. Kaya kung karon nga gabi, magamba karon yung city nga abrihan, automatically adit sila abrihan nila no? Ang inasilinta na nga patient number 2 na mo na to sa nato, inigaran? La Castiliana? Yes, Direct. Nga dira nagkadto sa nakatinir dira isa kagabi. Yes. Initially, amo na information. Si amo na ginulat nila sa aton diri, sa Bukoti standby lang basi malabot man naton kung sinong authority Direct. Kaya para ma-clear kung pabrihan nila diri. No, ang dalan kay hindi nila pagpabasan na kung siradan lang Japon, siradan naman Japon nila kung allowed Direct. Ang importante diri sa homeowners, may inisyatibo sila nga gin-obra. Kahit yung mga tao, kung hindi nila maligar, nga nagpanik din man niya kay nasa nakabatod sa information. Okay. So, man actually ang sitwasyon diri, no? Try naman ka ba contact si Vice Mayor Familiara, no? Ang head sang IATF, para nga mabalaan dali kung anong mga recommendation nila sa silang lugar na sang Est Home 3, particularmente dira sa Block 25, correct action dyan? Hindi pa natin mag-check it kay ang exact na location, wala nila gina-divulge sa Eric. Pero muna ang area ganyan mismo, no? Kada ito guys, mapakigangot kita mismo kay patient number 22. Ang number 2. Okay, balikan ta si Action John Diaz, Action Nilimar, no? I-try natin makontak ang atong sining sources. If not, si Vice Mayor Ercid Familiar, kung anong mga recommendation niya, kung ano ang ma-advise siya dira sa mga homeowners natin sa Est Home 3. Isti pa action dyan, please come back.
Yes, actually, and dugay-dugay, check man natin, kumalabot natin, it's either si patient number 2 gid mismo, kaya gusto yung man nga makaklaro, klaro ng information, Okay. nga nagagawa, actually, kami kinaaligad di pamilya, may mga sala ko ng information over social media, kaya sa mga media man mismo, kinaistorya na natin initially, ang auto dyan sinidere, kaya nagambal pa, but nga willing sila nga makatag sa statement, actually, no? Okay. And then, titry natin karon kung makarespond na sila, hopefully, no, actually, Try ta si Vice Mayor Ercid kung ano mga recommendation niya dira sa Est Home 3 Action dyan. Oo, yes, actually, no. Kati may mga pasuni nga dira nagalin. May mga report pa kani nga nakapapandalagan pa rin si gani action dyan, no? Amo na mga pasuni. Okay, uto si Jan Diaz. Okay, balik kata si action Jan Diaz ato sa nga pagpanglagat. Anong action ano utod tayaw? Okay, Jan, please ka back. Yes, actually, balik din yapon sa itong ginatamtangan karon nga gabi. Kaya diri ang mga homeowners, nagawalay diri sang sabat, no? Kung ano maginang information karon nga mapadangat diri sa aton, sang ato naman nga mga otoridad action, Eric. Itry ko si Vice Mayor Elced. No? Kag kita diri naga-contact man kita diri kay ang utod or ang mismo kay patient number 2. Kaya concern man diri, no, ang atong nga matagpalit. Kita mismo gusto naton makaruhan ang pinaka mga information action, Eric. Anyway, muna ang sitwasyon naton. Ano lang sitwasyon sa mong dyan? Ang mga tao na kamusta? Ang mga tao nagbalik na sa normal. Kaya amo to ang bagan isang homeowners association. Siya nakabutang sila sa intervention. Doon nagkulukalma mga pumuli. Dari makita natin karon kami. Ito ka normal na sige po sa sitwasyon dari action, Eric. Okay. And dito yung magpaplastar man kay ina, gin klaro man kay ina, diri sa radyo ba ko doon mo pilang ka mga impormasyon. Amo dito sa sitwasyon diri karon nga gabi. Doon normal sa sige po mga pumuli ara sul sa tag sa mga pulian. Ang mga nagabiyahe, kung nabi mga nagatrabaho, nagapauli pa lang, ano ka normal situation na sa gyapon, hindi man ginamo sinakaw, kita natin nga panic yung sitwasyon diri. Kanaming inokalmado lang din mga pumuli sa palibot, kaya ang ilang pagsalig as long as ang mga homeowners may mga intervention yung ginapatigayon para mapasigurong security and safety diri sa palibot, ginaubra man nila action, Eric, no? Okay. Mo po aton ginalantaw diri karon nga gabi, no? Oo. Kung mo ang gios ang tao dang inahulag, yun daw ka normal lang. Yes. Action, Eric, no? Daw wala man lang sila daw ginakulbaan o if not nagka-panic daw, ano, why man? Why man? Wala gid man action, Eric. Okay. And with regards to the family, we are checking the protocol man karon kung nahimo naton mapamangkot kay Vice Mayor man nga kung allowed kita ba lang ang makapag-angot mismo sa pamilya or sa patient mismo action, Eric, no? Kahit base may mga protocol sila ginasunod nga hindi pwede or kung pwede i-try natin mag-contact. Kay kabalo ko naman sila actually nagpabutsag sa atong iwig nila nga klaroon ang ini nga mga pagkabutang mga information action, Eric, no? I-try taliwat si Vice Mayor Erced Familiaran nga ma-contact action dyan. Ato siningan News Center si Andy Pensor, although nga masako man siya, pero try siya ka makakontak kay Vice Mayor. Pero maban, anta kung anong mangin recommendation, hindi kang nanong mangin pathag din ni Vice Mayor sa problema da? Yes, no. Again and again, wala din nagapanik ang mga tao. Naga-implement sila sa intervention nga para sa ila, insakto, kag makabuli kag sa sitwasyon para mapaganakan sa area din mismo sa East Homes action, Eric. Actually, wala natin ginawag ang lugar, galikiti na divulge ginagid Manila, kaya mo na lang naging pabalot na nagid lang for awareness. Kaysa diri ka ni-feel sa homeowners, kung wala ka naman diri importante nga tuloy para magsulod diri mismo sa ilang subdivision, temporary hindi lang danay. Okay. Samtang mo diri sitwasyon. Pero kung kumagambal karon ang mga otoridad nga normal ang sitwasyon dira dapat, wala dapat sa nanuman nga may intervention dira, kay wala man dapat kabalakan ang atong mga pumuluyo. Sundon mo kuno possibly, gari sundon gid mismo ka mga pumuluyo diri, kung mga nagat-need diri actually sa mo mismo diri nga subdivision. Kung nantaon nga daan ining subdivision may ara mga around 700 ka mga households action, Eric. Dira sa palibot? Sa palibot mismo, no? 700? Oo, 700, no? Okay, John, i-cut off ko ikaw kadali kasi rin natin na si Vice Mayor Erced Familiaran ang head sang atong sining IATF. Vice Mayor Erced Familiaran, Vice, mayong gabi si Action Eric. Yes, Action Eric, mayong gabi. Vice, any reaction to this? Sa report ba sa mga ang presidente sa homeowners sa Est Home 3 daw
naghimo sa pamagid. I think nagpatigayo sila kuno sa alleged self-quarantine, daw magibutangan sila da baral kay ti considering ati ang patient number 2 nga taga barangay na to Kastilan na daw dira nakatinir isa kagabi. I don't know, Vice, na nung imo dira reaction kag mga recommendation sa homeowners sa East Home 3 Vice Mayor? Well, actually, Eric, nakakuha ko na yung oportunidad, Kasi si patient number 2 nagpa-interview sa isa ka station, And gindinaya nga naghapit siya sa Mandalagan. Di ako personally, ang akong the statement before, according to source man lang nga naghapit siya sa Mandalagan, then nagtulog sa Estefania. But ang iya statement, which is confirmed naton sa Mandalagan kag sa mga barangay officials to, nga ginsugat siya sang utod nga taga Purok Bulak, Mandalagan. Then gindinaya nga totoo siya nagkadto, so patiyan ta na sa iya statement. Then nagrekta sila sa Estefania, dira siya nag-overnight, waay na to siya ka, ang iya mga utod ya kag hinaplo siya, katulog na. So wala na siya contact sa parents, siya lang siya nag-contact, then aga pa siya kag nagpala-Castellana. So akseptaron ta na kay iya niya statement. Now karon ng mga homeowners association dira or officers, nag-decide, I think daw nga lockdown nila or i-sealed off nilang isa ka street. Oo. Daw mo na actionary. Yes, Vice. So, in fact, nag-istorya may kami ni Kapitan kay nanawag siya. And ako dayaw ko kay Captain Son nga kuan mo la, kadasig sa nila aksyon kag na conduct sila sa tracing. And na-confirm nila may 7 na siya siblings, nga dira, wala man symptoms, din-provide nila mask, then gin-advisean to stay at home. Now, ang aksyon niya siyang kuan, sang homeowners, upod kay Kapitan, well, under the protocol nga ginisyo ni Mayor Bing, ang aton barangay officials, upod sa City Health Office naton, makandak sang actual inspection. With the assistance ng PNP naton, na mag-survey sa area. Then mag-decide sila kung anong extent ng ila ultra-risk or seal off na area. Pag ang protocol o polisiya sa positive cases na. Oo. Now, karon si patient number 2, wala man da, di ba? Oo. So, waay na siya ma-cover sa aton EO. So, kung ina nga kuan nga desisyon nila, kung wala man lang may ma-reklamo dira nga neighbors nila or neighbors ang family na siyang patient number 2, then wala man na problema for their safety. But for me, sundon ta ang protocol ang younger brother to siyang patient number 2 sa Bulak, Mandalagan, upod sa iyang partner, na swap na to siyang City Health Office. Tomorrow, si Dr. Tan, upod sa City Health Office, kag may examine na sila kung i-consult. And para sigurado, then i-swab sila. Amo na siya action Eric ang aton protocol dira. So ang aktual nga inspection ta matabo ini buwasaga with the City Health Office Vice. Yes, correct na kag ang City Health Office o pod sa barangay dira ang mga decision. So for the meantime ginhibo nila dira nga medyo gamay da nga daw kudan kag gibutan dira sa sila nga lagyan. Kag according sa homeowner nga president nga si Hakinta nga nagsiling sa amon interview bago lang gid nga siya naghimo kami sa amon kagalingon nga desisyon nga magpatigayon sang kagalingon nga tawag nga self quarantine diri sa sina nga lugar. Vice, okay man na, wala man problema, no? Wala gid problema para man ang safety nila. Unless nga kung may reklamo dira nga pagani ka kadto ng City Health, pagani ka decide sila. But tomorrow aran na da. And lain niya kung makitaan mong sitwasyon mo kung makachimpo ko ba siya maaraman ko da. So posible boss nga aga Vice makitaan ang presensya mo sa sinang lugar sa East Home 3 Vice. Kung tawhay ko if needed, di mamasyat.
Sige. So sa mga nagapamati, Vice, taga Estom 3, anong imong panugyan sa ila? Advice, Vice Mayor? Well, the usual advice na to, personal hygiene, pag-ugas na perme, sok-sok na mask, and social distancing. Hindi ta magkuan sa, hindi ta pag-i-discriminate ang kuan, ang aton that neighbor, and advise them. I think this sikap nang advise sila nga stay at home. Then ang aton pagkanita nga barangay ang approvide sa ila sa ila necessities. No? So, basta way lang sila kagwa sila balay, safe ta da. Sige. With that note, Vice Mayor Ercet Pabiraran, salamat sa time mo sa Action Radio, Vice. Yes, thank you, Action Eric. God bless sa imong programa. Salamat, Vice. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ay, abit si Vice Mayor Ercet Pabiraran, di ba na problema da, kapag buta na siya sang daw assault o baral da, kung dala sa sinangang lugar da, wala na problema, sinabi ni Vice Mayor, kaligiti ko may magreklamo, hindi ko na nga problema Iti before ka magbutang anay da kinalang may mga inspection ngay mo. On dira pero sila ni Vice Mayor Elsie Pamilyaran basi boss may chimpo mo sa sigurado siya nga boss aga yan mapadulong dira ang team sa City Health Office sa papatigayon sa investigation sa inspection dira sa lugar sa area sang Estom 3 para nga ma-sure gidi kapag ba siguro kung ano ang pwede dira mahimo sa City Health Office kag sarang nila mabulig sa sila nga lugar ngati mo na bla mga balita ngati kung kaysa may pakpak man mo galupad bla ara si Jan Diaz do sa linya ta balik ka sa action Jan Diaz Jan na interview na si Vice Mayor may problema kuno action Jan yes located ang ila daring statement action na rek may amot sinadara ining particularmente nga pagpamtang nila sang baral ini ang may tinutuyo nga samtang nagaulat sila as a response sang IATF gani ti boss ara na ta boss aga guraga pa ang City Health Office. So meaning, kay ang desisyon di Albi sa homeowners, amo ni siya, kay wala response pa, sila nga nakitaan, ginamo na temporary nila para ma-isolate ang area. Pero once kung once take control na, kanakatuan sa ITF, depende na sa desisyon, pwede na rin pull out ang direct ang drakon amo na desisyon. At least sa kabatisa sa tribuna ito magulagay ko si Vice Mayor, boss agang City Health Office, makadtog na tayo boss with the barangay captain sa barangay Stephania. Yes, and another ring nga gusto tanin naman, gusto gaan sang klaro, kay kabalog ka nagapilang homeowners, na temporarily for those nga gusto magsulod abi diri sa subdivision. Ang ilang appeal is kung wala ang importante, hindi makasulod. Basi na wag day saban ka point of correction nga gusto nila actually nga maklaruhan kung okay na siyang appeal sa public nga hindi temporary makasulod diri or may justification ang city nga dapat hindi gid magamosin ang nga pronouncement or appeal actually. I would rather siguro naka problema siguro basi makatawag mo sa kay Kapitan Tingson sa Stephania kag may istorya ko namo giman ang plano ni action diyan kung ano ginaman ang actually na appeal na nila kina Saxon firing line. Kaya kiti amo to na anyway ti amo na importante plasado diri nga samtang wala pa din nakalabot kaya ti ari lang din siya po ng baralag sa hindi nila pagkakason. Buti Buasaga i-assure nila nga ti arad ng City Health Office basi kanang makanto si Vice Mayor Buasaga man kung may chimpo siya. Actually may tawgan ko sila nga mga tinigawon ilang po na naton diri man mismo kaya mo ni siyang utod bala ni patient number 2. Ang problema diri ang pamilya medyo strict sila in terms of pagpalabot sa mga contact numbers sa ibang mga katapos sa media action direct. Okay. Kay selected ang ila diri nga ginapakigangutan man no. Ginapay naton karon nga kabi ma-contact ining utod niya kay I think patient number 2. Yes, authorization number 2 direct. Okay, kaya para at least sila mismo naman makaklaro man sa sining sitwasyon kag kung ano bala ang permiro ganito at least may ideya ba automatic para mati-action dyan? Sige, ikaw lang ma'am. Okay, gina-contact sa mo ni Jan Diaz sa isa sa mga utod sang patient number 2 nga makahatag clarification parte sini no? At least sila nga pamilya yung pakistorya action dyan? Oo, po ma'am. Okay. Okay. Ma'am, may gabi, live ka sa Action Radio. Ma'am, ikaw ang utod, di nila napapaglawagon ang alan sa imong nga pamilya, una daw magiging nga name. Pero confirm mo na ako, ma'am, ikaw din man ang utod ni patient number 2, no?
Auto di ako. Ma'am, i-clarify lang namon. Ano mong information nga luyag ninyo diri qualify diri pagi sa Radyo Bacolod, ma'am? Ang date na 13 ako nung nagkasto. Okay. Oo. Ano kaya ang matuod, ma'am? I-clear natin, ma'am. Hello, ma'am? Sunday siya nagkasto. March 15. Ma'am, hello, ma'am? Hello, ma'am? Pila. Ma'am, i-clarify ito na iliwat, no? Nang diin tinihalin, ining si patient number 2. Sa Iloilo. And then, nag-travel siya pa Negros. Saan o siya, anong ginsakyan niya man para mag-travel pa Negros, ma'am? Ang Pasca. Nang Itzaroro vessel, ang katamaran. Ang Lucas, doon muna siya. Okay, din siya nagdungka, ma'am. Kami ba daw report? Banago Port. Ano na siya nga adlaw, ma'am? Bali, 15 na siya sa gabi. March 15 sa gabi. Mga anong oras ayan, ma'am? Mga, wala ko idea kung basta pagkabuti sa balay, mga 11 p.m. na. Ma'am, sino nagsugat siya galing, ma'am? Ang akong brother. Imo brother. Na anong gisakyan nila nga duwa? Motor. Nagmotor lang sila, single nga motor. Single, ma'am? Oo. Din sila din, ma'am, nagdiretso after sa Banago Port. Din sila nagdiretso, ma'am? Diri siya Fortune Estefania. Okay, nagdiretso sila sa Estefania. Gabi na siya nakabot. Kakabot niya sa balay, ma'am, gin-welcome niyo pa siya. Nagstoryanay pa ka mo? Oo, nagtoryanay pa sila isang mama ko, sa papa ko. Okay. Kay pinapakamustaman ko ang sa pamilya mo, Iloilo. Sino lang yan nakagawa, nakastoryanay, 2 kids and ang 1 kid, malitatod ka bata, makitulog na kami, tulog na ning tatlo, pero kakamiya sa kwarto lang kami. Okay. Sila yung mama ni papa ko, kami sila na nagstoryahanay, amo to. So, March 15. Ma'am, nagtulog siya nagtiner. Oo, nagtulog siya, pero hindi sa amo niya, kundi si Sala lang siya nagtulog. Tapos, pagka, naglakat na siya, early morning, mga 5, siguro, mo na. 5 a.m., naglakat na siya. 5 a.m. siya, oo. Din siya nakadto, ma'am? Ako, hindi siya Lakasiliana. Lakasiliana. Ano bisakyan niya ni ma'am? Iya mo to, nga hindi sa Bacolod. Single man siya motor? Yes, oo. Ma'am, sino ginagtuan niya to sa Lakasiliana, ganini? Iya, asawa, kag bata niya, pamilya niya. Pamilya, yan, napuli to siya. Ma'am, information, i-clarify lang, nga una may isa pagkikuno ka barangay sa ikatuan, tuod na siya o hindi? Ka barangay? O, may isa pagkikuno ka barangay diri sa Bacolod, naging katuan, tuod na siya o hindi, ma'am? Wala Wala na. So, wala na, amo na ganit ang gisala ang info. Okay. Wala, nakakadto ang magulang ko sa ka barangay. Okay. I-clarify, yan na sa... Oo, so sila ka sa barangay, ma'am, no? Yes. Ma'am, pagpuli edi, anong pinakarason nga nagpuli sa kuno ganito? Graduation sa bata, yeah. Graduation sa bata, yeah. Hindi magpuli, hindi ba pagkamandi lockdown. Hindi na lockdown na tumaganti, nagano siya, nagdali-dali siya puli para siya graduation. Okay. Ma'am, before siya magpuli, may idea ka kung ang iya amo nga dito sa may Pavia nga daan, ato na to, nakaupo diya or wala to that time? Ang nakaupo diya? Oh, ang amo ito, di ba, ma'am, is alleged siya connected, so may contact siya, no, di ba? Okay, driver nga siya mo. Oo, ang amo ito, ma'am, matulan to, before siya magali? Oo, aralan to. Kapag man to sila, isolate man to sila. Pero tapos ang ilang na-report is negative na tanan. Pero gina-quarantine sa tubong. Okay. Ma'am, saan o lang siya, ma'am, nakabatsag? Or di ba napuli ko? Saan pa-quarantine siya, ma'am? Pagpuli sa Lakasiliana? Bali, nag-home quarantine siya. Kaya pamangkot na siya dyan sa ilat siya, sa barangay, Ikatimingan, ma'am, pagkasir sa barangay na wala si Mana Santa to. Okay. So, home quarantine siya. So, gina-check sila Namot na yun. Tapos, nabalaan to nga datay, nabalaan to nga positive
istorya sa pamilya Iloilo. Amo to mismo siya nag-surrender kay ginhanggalan siya sa Iloilo na ihambal sa isang imo barangay inyo na positive kami. So, nag-surrender dito siya. Wala niya nagdumugamoy anything eh. Naglakas siya, naglakas sa barangay, istorya siya tanong-tanong interview. Nag-interview sa iya, wala na siya din papuli. And then, pag-interview siya, ikuhaan siya test. Okay. Pag niya test, pagkamot to, manang iya asawa kag bata, intuha man dito sila bagay. Dala ang nagkuha sila, ang ambulansya, sa center. Okay. So, sa Semana Santa, naka-quarantine o naka-admit na siya? Naka-quarantine na sila hasta tubong na. Din sa mga naka-quarantine? Nasa home quarantine sila lang banday. And then, kalabanan nga kasi dito, nag-surrender dito siya sa center. Ang mga tayo na-start, ito yun nila. Dito sila in quarantine. Din sa Gindala, ma'am? Sa center, man po para nila. Tapos, ang nabalaan nga positive siya, sa 20, din pa ila sila nga mag-asawa. Siya na nasisa ka center, isa ka kwarto, tapos nisa ang asawa kag ang bata itindain lang sa building. Ma'am, namin mga center, amo ni sa Ibi Magalona or hindi? Sila Castellana, Japon? La Castellana na siya. Meaning, asa subong ara siya sa La Castellana? Gina-isolate na siya. Ma'am, ano ko no, ma'am? Saan ulang siya nakabatsyag symptoms, yun, ma'am? Sobra naman sa isa kabulan. Lupot lang siya kag naghilanat pagkabuhat na dula, malang susunod dayon. And then, nagpa-test siya. Ako din nag-timing nga pag positive to ang pagpaghiya Lilo. Amo to dayon naglakas siya din sa sa center para mag-surrender siya. Wala na siya mga So, pag iya diretsyo, siya kay mas okay ang papaluyan nga mo na Oo. positive to yung iyaamo. Sige. Ma'am, i-contact ko na yan si Actionary. Actually, may mga question ka, kaya gina-check ko pang iba na question gikan sa ton nga center mismo. Okay lang dyan. Atag naman ang explanation niya. Isipin ko din namin yan. Kay Ara, mga tao, maging pakita ang mga picture ng mga kong brother. Diba pwede na sila Yun, ang question mo, ma'am, kay Tik, may naglapalaptas ang pictures ng imong auto. Damo ng question number 2. Wala pa. Basta may nabatianan ko. Pero okay naman. Okay. So, yung concern na mo nagali, ma'am, no, nga hindi ka mataning uluyag, ngayon palaptagin mga kay Tik. Okay, balikan sa Action Jan Diaz. Ano ito niyang report? Ang report Action Jan, interview sa utod sang patient number 2 nga nangi positibo sa COVID-19 nga subong ara sa area sang Banwa sa Castellana, Action Jan. Yes, Actionary. Kasi may mga clarification din sa aton. Hindi ko may makita na ito nga official nga account, Actionary. Anyway, ma'am, anong tulogyan mo sa public, ma'am, especially ang mga pumuli dira sa Castellana o diri even diri sa kaniya, ma'am? Hindi sila sabi sa mga storya kasi hindi nila mag-answer ng kung anong ginagawin. At i-pray na lang nila na maging okay na ang magulang ko, pangutod ko, para maging okay na naman. Hindi na i-bash pa nila. Okay. Victim ni siya. Wala siya kabalo kung hindi naman ito gusto nga mag-amoni mo. Diba? Oo. So gusto ko lang yan sila nga i-pray na lang nila, hindi na nila kami bash pa. Pag isa pa nag-follow kami siyang protocol na tawag sa DOH. Ma'am, saan ka rin nakaabot ang result? April 20, ma'am, no? Sa nabalan, wala nga positive sa April 20 na nabalan? Oo, sa 20 lang ni. Kaya mo manakagalang nila sa center ko. Okay, that time, anong sitwasyon niyo, ma'am? Bata negative. Okay. Ma'am, anong sitwasyon niya subong? Stable siya? Healthy lang siya? Asymptomatic lang Japon? Siya, wala siya. May ginabat siya. Siya, mula na din sa likod siya. Kung ang bali, ito nga, nagasakit ko ng likod. Doon na ano lang siya, doon nangaluya lang siya. Wala nga, mula na positive siya. Hindi siya kapatid. Doon muna pala, nalalaya lang siya sa stress niya. Mula nga, so wala din siya. Since tawag siya. Okay. Wala naman siya may iba ng mga
i-clarify ko lang ma'am, may nakabalok information nga dara sila kasi nabi nakagwa pa siya or may naka-encounter pa siya ma'am, nga naka-contact siya. Ina kinahanglan bi continue. Naman, Why na? before mga gano'n, sige nga isolate na siya. Oo. Ano? Wala, hindi na sila diba pwede kung home quarantine, hindi na siya pag-isolate siya. Wala na siya nagwa Okay, Ako sige. lang to pag bala na ginpadala siya ng iya ko kay pound sila sa Palawan. Amo to pagkatuyan sa Palawan pero wala iya sarado ang Palawan. So, amo to din nagkato siya din sa may center. Amo to din that time amo to nga wala na siya ginagawa wala siya ipakuli. Okay. So, wala tong last year ginalo sa Palawan. Sa mga nga day na nagpapalawan siya ma'am? Halipas ko pala mo ko gano'n na man. Pero, wala din siya na gano'n. Yan nagkato. Bigla sa may Palawan. Ay naman lang siya ginaglanta. Mas sarado. Okay. Ma'am, update lang kami sa Akso Radio Japon, ma'am. Sa imo, kahit tiyatik, dili mo kagin interest karon na gabi ang statement niya, kagin clarify sa public, ma'am. Hopefully, may tindihan sa publiko, gin mismo sitwasyon niyo, ma'am, no? Oo. Sige. Diyan may ara sa panugyan, panawagan. Amo to panawagan niya kina-Action Direct na itindihon ang sitwasyon kaya hindi na magpalapta bala sa mga fake news may hangot diri sitwasyon sa iya sa mga utod. Kaya isunod sa iya. So utod ja okay man lang ya kuan man mapagsik man ang utod ja. Ang balagali ko ng symptomatic to wala giblok ko na may ginabatsag ang utod ja ang utod ja matiko dong ang hawak ito ko sakit amo malang tuya. Likod. Likod. Oo, okay tito na dala guro bla posible sa stress kang ginatawag. Gani man. So mo na to Action Direct no ang at least may kuan siya may kabakod siya nga maghambal nga biktima ko ya sang COVID may COVID ko. Oh, yes. Oh. So anyway, mo to clear ya ang dates. Oo. Kiting nagwa is March 13. Ang bala ko no March 15 Action Direct nag-abot. Oh, March 15. Puli sila kasi na March 16 sang kagahon. Siyang kagahon. Na-discoveryhan niya nga positive siya sang April 20 na. Siya nagwa ng result Action Direct. Siya nagwa ng result. Oo, tiyan ba di mo sobra mo ko sa kabulan na wala agad sa may ginabatsag nga iban. Isa way gali kang kabataan gani diyan daw man gani isang indikasyon no? Negative. Actually nagpa-test man iya bata kang iyang asawa, negative man pero ang testing again siguro solito na liwat guro diyan no? Yes, ma-retest siya para mamalaan kung negative or positive. Ang mga pamilya itong ang istorya sa tusang kagahon sa pagpuli ya nakapa-examine man? Ari di, amo ni din na PUM bala subong, gina-PUM diri. Okay. So amo pa ning PUM pa lang, wala pa na undergo PUM no. Okay. So boss, so mo na boss nga makadto di boss sa mga taga City Health Office para ma-double check nila inang information dugang. Yes, exactly. Amo na sitwasyon diri ka mga contact tracing amo na guro mo on sa City Health. Buwas nga lagati si Vice Mayor kani buwas ko may chimpo man mapadulong man sa area action diyan. Oh, yes, Action Direct no. Oo. At least naklaro pagi sa imo nga amo ng sitwasyon gali. Oo, and amo na gani ang banila. Pulo pa sa kay hindi sila bla mo na Action Direct sa iban nga mga media kaya mo na base ko na mag-confuse na naman. Gani. Amo na nakikita na nag-personally tawag kaya hindi man sila gusto nga yatag ang ila with all due respect sa pamilya mismo Action Direct. Oo. Okay. So at least pasalamat kita nga ti sila ya, especially tatong utol yung interview mo bago lang, may pagsaling sila ya sa Action Radio ti amo na yung pasalamatan ta. Yes, no. Ano naman ang pinaka-audit natin ng sitwasyon. Ara ka yapon daw sa area action dyan? Ha? Ara ka yapon sa area da? Ari po ko di sa area, naka-ibandri, naka-istorya na eh. Oo. Pero daw wala man na sa ila bungog, daw wala man na sila, ito ka normal na sila sitwasyon subong. Balik normal sitwasyon dari. Kay buwas ang mga buwas ng City Health, buwas nga may inspection, buwas Oo. Wala man na problema da. Ti si Pres, kuan, wala da? Ang presidente, wala da? Naglakat na? Wala na, okay na. Si Pres, okay na to? Si Pres? Oo, agastorya pa din sila, Action Direct. Galostorya pa da sila? Hindi sila galing magaling, so pwede kami kaling. Nabatayan niya man ito gurong ambal kay na ni Vice Mayor kay na to? Oo, nabatayan na naman. Nakabati naman siguro sa ambal ni Vice Mayor, mabuwas ipa-ara da boss sa City Health Office, base may chimpo si Vice makadto man da boss. Yes, no. Alam mo na ang pinaka-ulit natin yung sitwasyon, laki pa natin interview karon kami sa auto ni patient number 2 Action Direct. Hopefully, boss, kay kabalo katulog na si patient number 2. Oo. Tiyambal ni ma'am, ma-coordinate sa kuliot boss, kay para matawagan si patient number 2, kung luyag natin, nga siya mismo aton naman nga,
maistorya kag ma-counter-investigate man mismo. Gan, No? ang klarohon, ta si patient number 2 ara sa buong sala Castellana. Yes, actually. Under investigation. Isolation, actually, no? May lugar, may isolation room ta sa Castellana, may ara sila da. Initially, mo ng statement, may ara sila kuno ginbutang center. Okay. Na-separate na kuno kasawa kagang bana, kagang bata. Ang bata, okay. Ang importante nga nabutan sila sa ka lugar nga safe nga hindi man makatag problema man sila nga mga katupad balay kung kasi Mario da sa nato. Yes, actually. Oo. Kaya naman ang pinakaulo natin yung sitwasyon diri sa lugar mismo karon gid lamang nga gabi makagson bantay pinakagson balik na tipon sang patro karon gid lamang nga gabi tandaan makagson nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tanlawa sa mga paguyang kuno pagnubo sang aton immune function ang mahigko nga koron kagang hindi regular nga pagpagawas higko sa tanlawas ang may dakang nga papel sa paggawa sang aton immune function nga dapat imon simple lamang makagson pabastugon kay pasanugon ang inyo naman nga immune function pagi sa adlaw-adlaw paggamit sang panilo sa ato naman nga tinay, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Imong baklat sila naman nga klinika sa Life Extension Clinic namtang dala lamang sa J7 Building kapag lamang sa DHL tungatura sa Sandalan Galo kag Burgos Lacson syudad sang Bacolod. Sa lahat ng kamator mayong ilang kay Vice Mayor Renato Malabor Jr. kag sa grupo dira sang Israel Gay Association. Arot na sa Bacolod ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kinaksyon John Diaz sa There You Have It interview sa utod sang patient number 2 nga nangin positibo sa COVID-19 nga tumandok sang barangay nato Banwasang La Castellana. Ang patient number 2 nga positibo sa COVID-19 ara na subong sa isa dira ka makabig naton isolation room dira sa Banwasang La Castellana. Giseparate ang bata, giseparate ang asawa, giseparate ang may COVID-19 nga positive tatay. Pero sa mga test nga ginhimo daw negatibo ang mag-iloy ang bata kang nanay, pero kasi gahom kita nga may another test pa siguro nga matabo, no? Sa iman sa mga pamilya isang sining COVID-19 nga nang positive nga nakahapit pa dira sa area sang barangay Estefanía, particularmente dira sa may Est Home 3, no? Ibuas ang team sang City Health Office, and most probably kung may time buwas si Vice Mayor nga head sang Interagency Task Force mapadulong gid dira sa East Homes, no? Agod sa pagkandak sang dugang investigation, most probability ma-consider tayo pamangkot ay kung sino pa kitang ibandara nga istorya sang sining pasyente nga nangin positibo sa COVID-19. Buwas mamal, antrada kung ano ang mga recommendation ni Vice, sa City Health Office, o po sang barangay official, sang barangay Estefanía with barangay Captain Tingson. And the rest sang barangay council, sang barangay Estefanía. Ang report na aksyon, John Diaz, kinadulong sa inyo sa kalawan sang DTX 500 capsule. Ugali ang pagtumar sa DTX 500 capsule kaysa DTX 500 capsule may tatlo ini ka mga anti-diabetic properties, charantin ka nagaparunubo sang glucose, Vicin nga nagkakontrola sa imo sining nga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay efekto sang insulin. Sa may mga balatian ka diabetes, amo ini ang katapat sang inyo balatian, magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ginatay mo ito nandira, happy resiling lang kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sa Purok Santor, Barangay Mandalagan. Araman si Pritzy Gay Narciso, Jade Narciso. Nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol Program.
Ginatamyaw tamandira ang pamilya Villarosa sa Barangay Granada kag mga LGBTQ sa Barangay Granada kag nag-sponsor sang food packs kay Madam IB Salon. Thanks Action Eric. Alin kay Wuzon Zon Z. Grabe nga mga ngalan ba? Daw mahuya man ta ba? Sa kay Mr. Mrs. Jonathan Bea and the family, happy listening lang. Amo man sa kay Leo Shokon Perez and the family, always gid nga nagapaurok-urok. Sa kay Madam Marley Dimavildo, adra sa Binalbagan, happy listening lang. Mayon dira nga pag paurok-urok. Tamyaw ta, belated happy birthday kay Arlene Caracena. Birthday ako no kahapon, so belated happy birthday. Subong adlaw happy birthday sa kay kagawad Glenn Burgos sang Barangay Pahanokoy. Kay kagawad Glenn Burgos sa Barangay Pahanokoy, happy birthday. Ali kay Kapitan Bibing Noble, kaliman sa imo kopdanan sa Barangay Council. Kinatamyo komandira si Kas-A Laloy, si Kas-A Mager, si Nongberto, kag amay, ga-monitor sila sa Facebook, sili ni Kagawad Carlos Boboy Cabalo Jr. sa Barangay Pahanokoy. Ayos, tamya ko dira si Kaiser kag si Kiona, Domdom family sa Barangay Tangob, nagapaurok-urok kita. Tamya ko dira si Ana Nomos kag Melanie Miliorca, Alan Pitogo, Restman Civilio, Ronald Policarpio, Jerry Pidrahas, James Bibanco, kapawurok-urok sa Night Patrol, halin sa mga Agrocom Security Force assigned sa Santa Clara. Mga kinay ni Vice Mayor, ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Vice, may nga bidra sa imo. Vaira kag Salgado family, ginatamya ka mo ni Manang Sonia Vaira, sang Puro Cruzal, Barangay Takulin. Sa mga Tamis Boys, Boy Dayo, Felix Gar, Ala Navales, mga Tamis Boys niya, kapaurok-urok gid. Manong Mario kag Manang Linda Vertifrado dira sa Florenceville, happy listening. Sa Inday Marjorie Voluntati and family, araman kapaurok-urok manon. Gamonitor man ang pamilya Camacho, si Bunga kag Lingoste sa Barangay Hagimet, La Carlota City, alin kay Alin Camacho, Jonar Torneya, mayong gabigid sa Singkang, ara si Jake Ambrad, si Toto Benji Locsin, baga porok-orok si Toto Benji Locsino. Action Night Patrol ginapamatian Toto Benji Locsin. Keep safe Sir Eric sa inyo tanan kag sa akon banwang natawhan La Castellana. Best wishes luck siling ni Madam Grace Fos. Madam, halong ka ta Madam Grace Fos ha. Sa kay Jill Salgado Gonzales. Bow! Sinday Jill Salgado Gonzales. So ka pa urok-urok ido. Salamat Ma'am Jill. Sa kay Mami Elsa Veri, sa kay Bradji Dilag, Toto Boknoy, Josel Veri, kapaurok-urok kid. Pamilya Britanya, from San Enrique with love, Grace Britanya. La Carlota City, ka monitor man sa tono, si Roy Rafael Ordanil. Tamya ko man si Nobi Valencia Subaldo. Araman ka paurok-urok man sa Action Night Patrol program. Happy birthday kasin ko Melanie Labansawan kag ni Analisa Labansawan, alin kay Lani Labansawan Iseyo. Sa kay Vil Bonza mayong kabigid sa Mansilingan, araman si Ramsky. Kamonitor man si Lori Trosis, alin kay Mark Ponce. Leonedas family sa Pait La Carlota, tamya kamo ni Yeye Leonedas sang Singapore. Sa Tokyo, Japan, ara si paring kinalon sa gayo. May gabi dira pariken. Great ko lang pamilya Team Plaza sa La Castellana, alin kay Melt
Team Plaza. Sa La Carlota, si Lani Labansawan Iseo. Jocelyn Libo on Dispujo. Sa Silay, si Chris Hamili Juanitis. Araman si Yolanda Alcayaga Galigar. Araman ka paurok-urok man, no? Si Inday Blasa, araman. Carillo Family. Emmanuel Roven kag Shermaine. Alin kay Jonalyn Sivalia Pineda. Sa kay Bibing Dageya Bautista, happy listening. Narisa Ruiz Ilare. Bago City, araman si Sais Villarosa. Si Jordan Monturio. Pa-check attendance lang. Si Manny Loquias. Daw ginatripinga mo pakalo. Wow. Si Marojo Aguilar, si Cristina Santiago, si Tark Nirak Tahan Langit, Ed Lumugdang, Jessie Garcia. Sa kay Jessa Garcia, may gabigid. Si Escalante, si Ruth Kirk, Lorenzo Olmido. Always kikapamati sa Escalante City. Si Watski kay Trujillo, araman. Sandumanan, Bantay Purok on duty, Purok Kawayanan 1, Raydan Velasco. Mrs. Judith Calves Pamposan family. Narisa Ruiz Ilare. Kapaurok-urok din sila ni Josefina Loxin Kini Rato. Si Cha Agazi Gayamo Araman. Rother Kirk Lorenzo Olmido Araman. Si Isel Lamis Romy Lau Isquilia Arnaes. Nabaguan sa mga listener, no? Si Nemuel Villeta, si Porfirio Antonio, Angilita Kasipong, sa Villamonte, si Yolanda Alcagaya Galligar, Isabel Celeste, Gabotiro Bilos Winston, Maria Lisa S. Magbanwa, si Mars Flores Frias, araman, si Tonet Alba Zacarias, si Patrick Tibogi na tamyaw ni John Patrick Arceo, si Marie Jane Jaime, natamyaw sa mga taga-Talisay, si Nyodi Rosipsi, si Cloud, Chanleod, Arculas, Silyado, pamati man. Mars Flores Frias, may gabida. Barangay Bulak, Estipania, ano naman? Si Gabotiro, Binos, Winston. Fred din yan, family, happy listening. Si Jonalyn Sevilla Pineda, raman. Si Rot Di Kuzawa. Kapaurok-urok na sa may Eroreco Subdivision. Sheila Kiorongo Bringas. Mrs. Lonsky Didulo sa Pojera United Arab Emirates. Fred Ninya. Sa kay Medi Bocayani Villa Vicencio. Melanie Vernas. PIO Kanopo. Monitor sa ito, no? Nagabida sa PIO sa Nopo, Toto Lowe di Paulan family, no? Kumusta ka da? Bunong ganon, boys na may gabi. Gladys Noble, si Jasmine, Ermelinda Mamanaw Lambo, sa Iloilo Manduriao. Pimentel Joben, bao! Toto Joben Pimentel and family, pamati sa Toto Joben, kumusta ka da? Jose Cuenca, sa kay Des Berlin, Alex Alfabeto, Daisy Ropico, Eva Torre, Tocayo Eric Santos, si Maverick Saint, Iboni Butchers in Germany, Jose Marie Pabalati, May Banting, sang sumaga pamatigi sa ito na. Mama ko Titing, Valencia, kag pamilya Sobaldo, Nobi Valencia Sobaldo, nagatamyaw. Maria Los Grijaldo Macunat, Marlon Siquiña Cañete and family, Eli Guerrero, Samuel Cruz,
Barangay Baliwagan, San Enrique, Pacifico family. Alin kay Jose Pacifico, Albert Kaluoy, Gerald Babaos sa Dipolog City, Irene Figueroa, Jose Pabalati, May Banting, Mayraya, Kag William, wala pamilya man ayhan, Irene Figueroa, si Katendas watching sa Talutog, Murcia, Maribi Kaungga, Tubalado, Jessica Mirasol, Red Fox Dilasa II, Grita Galino sa Cebu, no, kay Father Nomer Makiran Pads may gabi, Father Nomer Makiran, Rona Travarihida, Urok Maluluyon, Way madala, Tasak, Franco Talion and Familia, Gina Pajero, from Barangay Carabalan, Himamaylan, Larry Lamis, Manong John Bilonyo and family, Roger Bermoy Evangelista, para sa Manila, Rodrigo Cañedo, sa Paurok-Urok ito, Arian Iloterio Baldado, DB Minor, Christian Roa, Vicky Marino, buda-buda mo, sila yung pamati, oh. Steven Luis, Agustin Barayoga, parami na sila. Hindi magwanta. Kay classmate ko Noel Ostraza, kita Biving Severino, ang gabi dira kay Jose Maria Villa Hermosa sa Bago City, Araga Porok-Urok ito. Parami na sila eh. Porok-Urok man kami sa Barangay Hall. Bag-o lang natapos disinfection mga kalye di Poblasyon Barangay Robles. Ang team ni Kapitan Chad Feria, upod kay Kagawad Jofred Sapanta, and the rest sa mga barangay Kagawad, BHW Tanod sa Barangay Robles, La Castellana, mabuhay kamo dira. Salamat gid sa inyo nga pagpaurok-urok. Ay, Perti. Sa kay Madam Senya Kanyada Imnasi, ang family, happy listening. Balik kita when we come back. Balik ka report na action dyan, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo.
batian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon sa Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Balik diri sa ato sa nga pagpangalagad mga bidira kay Migo ko Dani Janjan Alcoriza. Da paurok-urok siya. Amo man si Joyfi Gruzin Kingko kag si Remy Villamarso. Sa ko ga monitor gid sila. Mount kay Mary Ann Malones Orivi sa Panokoy Baybay Orivi family. Happy listening. Jane Mar Sitio Pait Barangay Karapi Kinigaran may gabider sila. Para sa Iloilo si Jane Mar. Balikan ko si aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Si Don Fee Marie Domaca Castro kag si Joel Sangko kag iba Sangko in case ka mamati sa ton. Action dyan, napis kang back? Actually, sa nasiling na kayo natin natapos na gidman ang panagtagana isang ayuda sa kapin 1,664 ka mga beneficiaryo dahil sa barangay 35 diri naman sa salad sang Bacolod din may kangtanan sa gyapon so social amelioration program o Consap Action Ereka. Ang barangay Tacoling nakapanagtag sila kay na mga 1,726 initi daw mga 1/4 pagid lamang no mga 1/5 or 1/4 sang ila total population nga masobra rather total funded family nga masobra sa Ismail Action Erex, meaning may second and third batch pa nga palabuton or possibly fourth batch pa na. Okay. Ang Barangay Granada na kay na mga 1,300 plus or labot 1,500, hindi natin makuha ng exact number. Pero according sa kay Barangay Kapitan Alfredo Itek Talimudao sa Barangay Granada, ini mga first batch magidamang sa tatlo ka waves nga panagtagana Action Erect siyang ayuda may angot sa special social amelioration program. Isunod kay Kapitan Talimudao nga ang niya gabi man ang preparasyon ka barangay galing kay magabot na gani nga kon mga pumuluyo na magdinaguso kagim adjust Action Erect na especially nga kwartang bagambalan pero in terms of proseso kang protocol hindi kay patigay sa sulod ra sang gym mismo tratado man tagula man nagka problema ang barangay mismo Action Erect. Good. On the first batch sa panagta kamusta? Oh, praise God no kay ka smooth sailing sang aton sang flow sang aton nga well organized behave tama nga pumuluyo so na-delay lagi kami sa sa paymasters naton sa mga cashiers. That's because nga nag-abot sila sa mga 11 na. So pero just to say natapos namon ang 1,570 something ng to 30 natapos. Kasi wala pa kami break namon di na to 5 to 10 minutes lang. Alita break kahit kaya ako tungod nga gutom na gid. Pero 2:30 natapos namon kay bastado ang mga tao aware na kung ano ang ilang number nga kung sila makanto with of course amon nga mga photo documentations damo kami volunteers so well organized. That's why siguro amon ni rason kung nga katapos ang mga mga papeles nga mga xerox mga IDs photocopies ang ila IDs kompleto kami
kami. Pero ang nami kay 1.5, medyo minimal ang kabalo ko naman sir, ang social distancing kabala sa buwakay na tungod nga napuno na ang gym, wala pa kami kasugod. So ang tao na sa buwa, no? Pero siguro kung nagsigi kami, bisan mag-9 na lang kami, or even 10, kami may 1 hour, siguro wala kami nagka-problema sa buwa, no? Sa number of crowds na nagapila sa buwa. Pero I've heard nag-orientation kung orientation sa mga tao, sa mga personnel na Monteria. Grabe naman nga preparasyon kay as much as possible. We want na i-execute natin expect natin ang aton nga DSSB, ang aton nga mga paymasters nga we will execute it very smoothly and siguro masilin sa well disciplined ang mga kumuloyo na. Set me number na mga actually matihan si Barangay Kapitan itik dalawa daw sa barangay Corona daw ang national buwas nga adlaw gina-check pa nato ng schedule badala sa Radyo Bacolod ibang mga barangay nga magatagay naman daw at ang payout may kagtanan sa social amelioration program balik tagikan sa Patrol Action John Diaz una sa beto sa Action sa Bacolod Action Radyo Laging nasa gitna ng aksyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat dyan sa imong sariling report. There you have it. Nakabuusan ka papalaga sa Action at Patrol Program sa Martes nga edisyon. Balik ini bukas Miyerkules. Same time, same station. Ato sa ring mapatrol na unit reporters in action nga napalagad karon gabi. Action John Diaz. Of course, action ninyo Bugina ato kapirito sa Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center Action Andy Pensor. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup Security Guard Tunog Banwa back-to-back Security Guard Campaner with IT expert Sir Elroy Dotilios. Transmitter Control Tower Barangay Tarok Silat Sagbago. Si Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suay back-to-back Security Guard Rene Cordova. Sa halos sa Station Manager Action na Magbanwa. Production Chief News Director Action Rex Cantong. Ay nyo nagad ang kurma na Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa ni Kasiling. Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwarpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.